Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'awalah. Alhamdulillah, di pagi yang mulia ini 9 hari bulan Muharram 1443 Hijrah, disunatkan sebenarnya ya puasa di hari ini, dan 10 Muharram juga insyaallah. Kita masih bersama pengalaman indah orang saleh bersama zikir Yahya Qayyum. Kemarin sudah disemak satu kisah seorang yang patutnya sudah kawin, usianya sudah 28, tapi belum kawin lagi. Maka dia risau terhadap dirinya. Dia bekerja katanya. Lalu dia dinasihati oleh seorang sahabat baiknya. Itu perlunya ada sahabat ya. Sahabat yang saleh-salehah. Dalam hidup kita ini perlu ada sahabat. Sahabat itu menasihatinya, ayo coba baca zikir yang sangat mujarab, teruji, terbukti. Zikirnya pendek saja. Yahya Qayyum birahmatika astaghis. Yahya Qayyum birahmatika astaghis. Ya Allah, dengan rahmatmu, dengan rahimmu, tolonglah aku ya Allah. Sebutkan hajat kita di dalam hati. Tidak perlu disebut dalam lidah, dalam mulut, dalam tutur kata. Tidak perlu disebut. Dalam hati saja. Allah lebih tahu hajat orang tu daripada orang tu terhadap dirinya. Kalau dia memikirkan pasangan hidup, Allah lebih tahu pasangan hidup yang sesuai dengannya. Kalau orang itu tidak bergantung kepada Allah, dia memikirkan pasangan hidupnya, dia tak perlu Allah, nanti terpilih yang tidak sesuai dengannya. La haula wala quwwata illa billah. Maka orang ini berserah kepada Allah. Ini zikir berserah diri kepada Allah ini. Bertawakal kepada Allah setelah berusaha. Bertawakal dengan doa yang canggih daripada hadis Rasulullah SAW. Akhirnya sahabat tadi yang usianya sudah 28 tahun, dalam beberapa bulan saja katanya, Allah pertemukanlah dia dengan jodoh yang diidaminkannya, yang diimpikannya. Alhamdulillah. Sekarang kisah kedua pula. Kisah kedua, seorang akhwat, masih cerita muslimah ini ya. Ini yang bercurhat ini banyak muslimah sebenarnya pada muslimin. Muslimin itu kadang diam saja. Ada masalahnya diam saja. Muslimat, berani. Muslimat terus terang. Muslimat terus bersuara. Nah, seorang akhwat pula ceritanya, saya berkongsi cerita indah. Saya memang sangat tekun membaca Yahya Qayyum. Ini orang yang memang amalannya Yahya Qayyum nih. Memang di amalannya, yakin dia Yahya Qayyum. Lantas saya menikmati pandangan hati, basirah, la haula quwwata illa billah. Ini yang banyak orang yang tersekat ya. Matanya melihat, mindanya berfikir, tapi hati tak melihat. Ini namanya basirah. Bila orang diberi basirah, orang melihat yang tak nampak dilihat sama orang lain. Orang ini selalu melihat apa yang di depan matanya saja. Bila orang diberi pandangan basirah, namanya pandangan mata hati, dia nampak benda yang tak dilihat oleh orang. Ini katanya hikmat zikir Yahya Qayyum. Saya menikmati pandangan mata hati yang luar biasa. Subhanallah. Ini hebat nih ya. Katanya dalam ayat apa tuh? Dalam surah Al-Hajj, orang itu matanya tak buta katanya, tapi hatinya buta. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur katanya. Ada orang itu matanya sehat, mata kepalanya sehat, tapi mata hatinya tak sehat. Ini peringatan Allah dalam surah Al-Hajj ayat 46 halaman 337. Apa katanya di sini? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Ramai manusia itu matanya sehat, tapi mata hati tak berfungsi. La haula wala quwwata illa billah. Jadi saudari muslimah yang di sini bercerita dengan menekuni zikir Yahya Qayyum, Yahya Qayyum, Yahya Qayyum. Saya menikmati pandangan mata hati yang luar biasa. Malah seakan-akan saya ini berada di alam lain.
Dia macam berada di alam lain, alamnya lain, alam orang yang ramai ini lain. Subhanallah. Subhanallah. Saya berada di alam atau dunia lain yang indah tiada tara. Jadi macam mana caranya? Karena cobalah dulu ya. Coba dulu. Kita ini banyak terhalang untuk mencapai kejayaan, kemajuan. Terhalang karena apa? Basirahnya bermasalah. Pandangan hatinya bermasalah. Dulu ada cerita seorang sahabat. Tahun mungkin 20 tahun yang lalu. Seorang sahabat nak jumpa saya. Ustaz, ya, saya nak jumpa saya boleh? Boleh. Di mana? Nanti jumpa lepas sholat asar di Jami' Asri Hasan Al-Bolkiah. Jami' yang merupakan landmark negara Brunei Darussalam. Baik. Saya pun pergi sholat. Ditunggu dia tidak ada. Tidak datang dia. Tunggu tengok. Dalam masjid tak ada. Di halaman masjid tak ada. Saya pun balik rumah. Sekejap sampai rumah datang dia ke rumah. Janjinya macam mana? Saya tanya dia. Allah Ustaz katanya. Kami jalan ke masjid tak nampak Ustaz. Jalan ke mall nampak. Jalan ke Waho nampak. Jalan ke bank nampak. Jalan ke restoran nampak. Jalan ke masjid tak nampak. Masjid tu nampak Ustaz. Tapi jalan ke sana tidak nampak. Itulah basirah tadi. Mata hati tadi tak melihat jalan ke rumah Allah. Tak melihat jalan keselamatan dunia akhirat. Dia mencari keselamatan dunia saja. Yang difikirkannya body saja, jasmani saja. Body akan hancur, jasmani akan hancur. Hati tak hancur. Hati kekal. Hati itu milik Allah. Hati itu nikmat yang besar yang ditaruhkan Allah dalam diri manusia. Bila hati tidak dirawat, masa dia sehat, masa dia hidup, nanti bila dia menghadap Allah, dia akan susah, dia akan sengsara. La haula wala quwwata illa billah. La haula quwwata illa billah. Kita lihat kisah kedua berikutnya. Pengalaman ketiga di sini ya, tadi kedua tentang orang yang mata hatinya luar biasa hebat lantaran zikir Ya Hayyu Qayyum. Pengalaman ketiga, saya memang sudah lama mendengar betapa besarnya fadilat zikir Ya Hayyu Qayyum. Dicakap. Lalu saya sangat menyukai zikir ini secara terus menerus. Dia sudah tahu, bukan tidak tahu. Kalau kisah pertama tadi tidak tahu. Kalau kisah kedua ini memang tahu. Ketiga ini dia tahu. Subhanallah. Akhirnya saya tak lekang dengan zikir ini. Tidak pernah jemu lidahnya. Ya Hayyu Qayyum, Ya Hayyu Qayyum, Ya Hayyu Qayyum. Tidak pernah jemu dia. Dalam sholat pun saya berzikir katanya. Diamalkan selepas tasyahud. Tidak salah tu ya. Yang paling bagusnya lagi waktu sujud lagi dibaca. Waktu sujud dibaca. Sebagaimana amalan Rasulullah SAW waktu peperangan sengit antara mujahidin, sahabat-sahabat Nabi dengan orang kafir. Jumlah orang kafir 3 kali ganda jumlah pasukan Islam. Coba bayangkan. 3 kali ganda jumlahnya. Perlengkapannya lebih lengkap. Kuantitinya lebih lengkap, 3 kali ganda. Lalu Rasulullah berdoa kepada Allah, masuk kemah, berdoa, sujud, Ya Hayyu Qayyum, Ya Hayyu Qayyum, Ya Hayyu Qayyum. Itu yang dibaca baginda. Yang meriwayatkan hadis ini Sayyidina Ali. Lantas Allah memberikan pertolongannya kepada pasukan orang Islam. Orang Islam menang yang jumlahnya 1/3 saja. Ini pun pengalaman si akhwat ini juga. Katanya dalam solat pun saya berzikir, saya amalkan selepas tasyahud. Sebelum dia memberi salam, katalah lepas fil alamina innaka hamidum majid, dia baca Ya Hayyu Qayyum birahmatika astaghis. Ya Hayyu Qayyum birahmatika astaghis. Itu diamalkannya. Sebelum beri salam. Uniknya doa ini, Ya Hayyu Qayyum, uniknya kita tak payah sebut hajat. Kita hanya just baca Ya Hayyu Qayyum saja. Allah lebih tahu tentang hajat kita ini. Tak payah sebut hajat. Kalau kita takut dengan COVID-19, bacalah Ya Hayyu Qayyum, Ya Hayyu Qayyum, Ya Hayyu Qayyum.
aturan-aturan protokol kesehatan karena jaga juga, karena ikut. Ya betul, itu namanya tawakal. Tawakal apa artinya? Melaksanakan semua usaha pencegahan, kemudian menyerahkan diri kepada Allah. Sungguh zikir ini mengubah kehidupanku katanya, menuju yang terbaik. Dia katanya hidupnya berubah, selalu berubah, selalu berubah, selalu berubah, selalu dengan menekuni zikir Ya Hayyul Qayyum. Hanya dikalah yang kupuji ya Allah, Al Hayyul Qayyum. Itu saja dulu ya. Jadi di sini tadi ada dua kisah. Kisah pertama orang yang bila dia berzikir Hayyul Qayyum, dia katanya dia memiliki pandangan mata hati yang luar biasa hebat. Kisah kedua orang yang memang tekun juga dengan berzikir Hayyul Qayyum, sehingga dalam sholat pun dia baca, tapi dia baca sebelum salam. Kalau ikut ajaran Rasulullah, amalan Rasulullah membacanya dalam sujud. Jadi tidak salah kalau kita berdoa Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ya hayyul qayyum ya hayyul qayyum ya hayyul qayyum. Situlah kita minta nak terselamat diri, nak terselamat keluarga, nak terselamat masyarakat, nak terselamat bangsa, nak terselamat umat dari COVID-19 ini. Mudah-mudahan Allah mendengar doa kita untuk menunggu kisah keempat besok lusa. Mudah-mudahan Allah menjaga kesehatan kita. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tusir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Ya Hayyul Qayyum rahmatika nastaghis. Ya Hayyul Qayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. La ilaha illa ant. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Inni uhibbukum